I przystałam już zaraz pod. Gi, yo no quiero gi, ¿no? Que gi, te duro si se nacó de este gi, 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 yo le odio de aquí, gi, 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 charla de los aquí, gi. ¿Qué hago, eh? Görürük yanka taşına mundə. Necə bir dənə mi tonum? Ya bu ya ya burla bay əsən. Arus. La bay. Arus ya qabzanım. Qabzanı oxi. Həmi Arus şa qabzanım ki həmi həyat rus şavada. Mən se boş izan bəkiru. İnə mi xil tuy kardo. Xeyr. İnə mi xil ki tuy kardo se boş mən zan bəkiru. Mən ya kamdi turu. Ya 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 ya